Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN rekoñese, funsionáriu iha Ministériu Negósiu Estranjeiru barak la hatene ko'alia inglés, maibé kontinua esforsu hodi fó kapasitasaun. Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Rangel, rekoñese funsionáriu iha MNEK barak la hatene ko'alia lian inglés, maibé esforsu hodi kontinua kapasita sira, tanba inglés hanesan língua traballu. Tuir Milena, lian inglés sai hanesan dezafiu ida, maibé liuhusi formasaun sira bele kapasita funsionáriu sira atu bele hadi'a iha futuru. Dezafiu ida, ita rekoñese katak língua inglesa la'ós ita-nia língua, mezmu ke hola parte hanesan língua de traballu ida mós, ke aseguradu ita-nia Konstituisaun. Ita rekoñese ne'e hanesan dezafiu, mas kontinua halo esforsu nafatin para depois hametin ou hasa'e liután kapasidade ita-nia diplomata sira para bele iha liután koñesimentu profundu ba língua ida-ne'e. Ne'ebé faz parte de prosesu, ita tenta hadi'a i ida-ne'e mak ita-nia dezafiu, mas hotu-hotu kontinua esforsu para depois hadi'a ba oin ne'e bele di'ak liután. Antes ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós preokupa ho kualidade funsionáriu públiku iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun ne'ebé barak la hatene ko'alia lian inglés, maske hasai estudu iha área relasaun internasionál. No tuir Xefe Estadu, funsionáriu ne'ebé servisu iha Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, 30% de'it mak ko'alia inglés. Aderto Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.